بسم الله الرحمن الرحيم. In die naam van Allah, die meest barmhartige, die meest genadige. قل يا أيها الكافرون. Sê, o ongelowiges, لا أعبد ما تعبدون. ek aanbid nie wat julle aanbid nie. ولا أنتم عابدون ما أعبد. En julle aanbid nie wat ek aanbid nie. ولا أنا عابد ما عبدتم. En ek sal nie aanbid wat julle aanbid het nie. ولا أنتم عابدون ما أعبد. En julle aanbid nie wat ek aanbid nie. لكم دينكم ولي دين. Vir julle is julle godsdiens, en vir my is my godsdiens.